assilisaqattaarnersuaqarpoq. Ujaqqanit ilusilersukkat ujarak inullu soqutigineqarluarput. I love them. They're very primitive looking. Nuannareqaakka, sumiiffimmi ilisarnaataalluarput. Suliat kusanartuusut isumaqarpunga. Harriet Thomas uinilu Ron Thomas USA-mi St. Louis, Missourimeersut tamarmik isiginnaartitsisartuusut aatsaat siullerpaami Qaqortumiipput. We're here visiting this beautiful, beautiful country. Illoqarfik kusanartoq tikillatsiarparput, alutornarluinnarpoq. Harriet isiginnaartitsisartuunermi saniatigut assilisaminik atuakkiortarami ujaqqat ilusilersukkat atuakkiamini ilanngutissallugit oqarpoq. I'm going to make a book. I'm going to use them in a book that I'll make. Atuakkiorpunga, atuakkianni ilanngunneqassapput. Uiatalu assilisani angerlaruni suleqatigisartakkaminut kammalaatiminullu isiginnaartissallugit qilanaalereerpoq. The pictures that I take here, I just keep on my computer, then I show them also. Assilisakka qarasaasiannut toqqorterneqassapput. St. Louisimut angerlaruma suleqatigisartakkannut ilinniartunullu isiginnaartinnissaat qilanaarnarsereerpoq. Umiarsuarlutik takornariat USA-meersut tyskit umiarsuaani Fenndamimi katillugit ullut 35 angalassapput. Qaqortumeereerunik Europap tungaanut angalassapput. We started in Boston. It's a 35-day trip. Bostonimiit aallarpugut, ullut 35 angalasussaavugut. Vikingit nunagisimasaat aqqusaartussavagut, Kalaallit Nunaat, Island, Qaasuitsup killeqarfia aqqusaartussaavarput, tamatumalu kingorna Irlandimut Amsterdamimut utimullu angalassaagut. Ullut 35 sivisunaalaartussaassavarput. It's a long 35-day trip.